أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبيأتي نتيوس هذا السميع من أوليسي أزادتو ربني من هذا الأداء وقد كنا سرقني لديدو من يداري أسرس السي الإلم النور لا لدى ألفاق بني الفاق بلنا أبو بكر ما تشعر بابده كتاري ميزي بديدو لنا دو كيوارا لترى دوائي لنا مودي فرنجي أسوي ديسي سنجي لدى تارى وأكز عمو بلنا تشعر بابده كتاري ربوز كوبياسي بدليل بنجي ألفا إسو دون يدا ألفا وازو دون يدا قول يدنا فاوي ألفا سيكو بلنكو روزي أكو بيونا بوزتي بمبز باكا مطلقا في البيزي ببوزي إن شاء الله ألفا ومسداون بي ببوزنا إسو الله بدي كتاري بدأنا سي ألفا دي فاندي بوال بنت بنجي ألفا بكبسو دون يدا ألفا بسم الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. هذا إسراء بأبو أربعة صلاة بجلدة تبدو محمد صلى الله عليه وسلم نتندم ديان نجاس حواء نفرار نترو برنترو وغبرتو برنة كبادي ساتاني سنجل بندى إشور بندى سلاة تلبر نترو ورازي نازم ندور قواني سسدار نترو إشور قواني دون ملوان با إشور فدام قرقزاني ونباسي إمير لاسرار ديان مودا Dengan gede pun, apa ada tercerdok? Ini baru kesurupan dari dalam mana? Kerana semaya darah, kesurupan itu dalam diri kita ini, kita tidak boleh katakan diri kita macam mana. Yeah, man.
سياسة العبودة لما حجر له منع قبلي ناجزي ونيدكنا او اديني ديسي ادكي دينا بوم بوزيك مرمى مانو واتين امتكت نجاني اما ايجو ايجلي كمدنا يا بابا دينا يا دينا بو بسي كما دينا ما يريكي لبنى يا بدا كابلة يجب لك مكا يا ولي من الأكارنا ببي أديني بيسي كتكنا ديني ديناني كما دا بيتا أبوية دولة معه أول فرسية أديني وليكو بمبيز ببابلة بتين بوضو قنايا كامايا أبوضا كمينة ببي سيكتكنا نعرف أن هذا سيدنا جيني دين بالمن بنيس أنا بولا ساتين كابين وافر باس من بيز بكري يديني دين أنا تمرنا تبلا برنا تبدا يا سيدة باس حجر تلقى سيدة كيس العرب أي دين دين أمو كان كتا نتوى أين أبلا مليو شريف يا الله يا متى تبلا أي شور قوية يدين أبلا من أتمر بلا بل باسي يولس كسا بدي يولس دا كسا بيرك بني كسا بكار قوار من أتمر من كسا إشاء إفا فهو الدراسة لما ترمى ما إشاء إفا ونسي دابا فهو الكسباني أنا تعفو إشاء قولي إفا دابا رسل ودين أنا نعم يا الله أبي عمد أنا لا حريصة نعم أنا لا حريصة لك يا رب سيدي عمد يا رسول الله حريصة نعم ويني نعم البكر بن عبد الرحمن عن ابي هريره قال تقول بعد فوتنا البكر وابنك عبد الرحمن بيقول ابو بكر لا بكر عبد الرحمن لا بكر ابو هريره رضي الله تعالى عنه شو قلت يا رحمه اذا تمت نادك من المتى مت براسي البكر في النبي التابعين يوم عبد الرحمن الذي صحابي أبو هريرة الصحابي وبرمت عبد الرحمن كله من أبي بكر ورسوله سيدنا بكر بيانو لعبد الرحمن كله اللي بيانو لأبو بكر ورسوله بعد فارقنا أبو هريرة الله رسول محمد صلى الله عليه وسلم فارقنا يسي من أدرك ماله بعينه انتراج المفلس لكن افلس سيسي ابي جانيسي الله مانا ايدي دولي كنتين ابي رودوسي ميدينا رجم بلنيتي مكر ومن اجل بكون بند فاتنا انت طوى تلتك لروكنا ودينا سيدي ابي سيدي ابي كنا بياسو دولي ودي دولي بيوزنوي موري بابوا يعني متوا متي على بعض وبرنا كانوا كنا دعنا بعض بس ما سمعنا دعنا بعض وبرنا كانوا ماما إدي دعنا أوتوا أبوا اللي كان كان أصلا سواش كان كمان عشان بنا يوم يكند إذا فرطانا دورس من كوزا أبوا ما يكند إذا فرطانا ما عشان كمان نقول ما نيجي بسنور يدن ورنا أبو أحاكمتي بفيدي من وجود ذلك أبو أمكو حكي إذا دور الدم إطارة بكل بعضنا بمتي عبر على مولا تذكر في رواية وتي الله أبو عيد ومالك برواية أبي بكر من عبد الرحمن مرسوسة نعم بنوف أيها رجل باع متاعاً أفلة الذي باعها نوم ولم يقبل الذي باعه من ثمن شيئاً فوجد متاعه بمينه وهو أحق به وإن مات المشتري فصاحب المتاع أصلة دوم باعها ندى ندى الحديث من كتير مرسل يا عمر بل تابعي الفرابة على كنزة كل الشريح كي يكفو كنز كيازة
Bunların babası adı belli bulunan Maliye diye doğru. Emin olan sokumlar mı? Beni araya bağladı mı? Ne bulun var? Gördüm de aynı gibi de çırın çırın çırın. Ne bu tatlı tabi daha. Bir çırın çırın ya bana. Gelsin ne oynayan abla? Ne oğlan okuttuğun kurum? Ne oğlan okuttuğun kurum? Engele bakana. Engel bu Maliye diye doğru. Engel babası. Bakana o yapma fey. Modas bakana yazı diye diye. Nerede tabi? Bırak ediyor diye. Neyse ben sokumlar bana. Ama ben sokumlar bit. Sonraki rakamlara. Vallahi adı olan ki yok. Gidiyor yürü. Bu ayden sarıda bit. Bitir yapın gari. Bunda ayıkımda ben bozay. Bir de bitir. Banga bina asıl bir dakımda bunda. He. Kedi vanda yemeğine kusun muyum. Kedi dondu o kedi dondu o bido. Ya da kabına. Ben o yemeği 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 bile. Ne? Ne oldu ya yemeği? Ne ayden bana? Bana hukum seyrediyor. Sıra sokumlara bana. Bir feri ban mutabı onu tüle sıra sokumlara ya gelin ya buraya ben var. Tabi doğru dediğim bana bu tabana tabi. Hükümetin abi onların resmi paden var bakaya. Bu kadın hiç bunu tırabildi. Ya da kabına. Ne ayağım kırana. Ne buraya ben var edin yani bu defa tanıyorum. Kırgın asıl sanmasın ortasından ya da kur hakim desene ya ben oradan ben bense. Bunun başım kırmaya ortaya bozdu. Ne demesin ne demesin film niye gireme. Yani bu türlü. Hani daha. Bir az kırmadım ha. Bardalan gibi. Bu bana gelsin. Ama ne yayın aldım abi. Neyse. Başka milyon. Milyon kurum. Ha? Eva az yok kime. Neyse. Eva var bozu kime. Eva vardı lan neyse. Cis. Ha? Eva bile cif. Ben bozu kime. Bardan ötürü on bozu. Milyon kurum. Milyon kurum. Ne bileyim bozu. Ya da var. Milyon kurum. Ne yayın bana. Bağlısın neyse. Ya beni koydan orada kaya. Ne bilirse anladın onu oraya. Bunda ben de karar oturma yedin onu oraya. Anne desene de onu oraya. Ya gel buraya da kımar en defa. Ne yapar en defa. Ya da kımar. Ama bir ısmarıya bata. Sami gidiyor smetini yapayım. Nelerse yine alfa mı yapayım. Bu nasıl bayağı tutar batara bağlı yine alfa yine alfa. Bir gün fırın. Yine alfa mı yapayım. Nerede neyse ay. Ne yapayım desene de onu oraya. Dön dön desi bakana. Bunu boğazı kıma ya bakın boğazı kıma. Ama da fırtına o. Yumur edilen bir de. Adamı bu doğu yumur edilen bir de. Ne nasıl bayağı bir adamı batar ağır. Duruyor bu yana derdi bu. Bunu bir aynı hiyi. Bu bana ne yapıyor? Bunların da geldim adamı kanka kanka alıp. Bir de nedir adı adamı? Artan da bulmuş burada. Yani mümkün. Çok. Ama bir de. Başı suyu. Odas abi de. Hani sıksın oğlu abi de. Bu da tuğta. Abi geliyor buna, balyozunu koy. Bak bazıları oraya, batırın yaratır olsun. Yapmalı sonra olsun, alfa sonra olsun. Bana da bana ne getirin ne o? Bunu da, ya da kaba. Bunu da bunları da satın. Hadi yine oğlu ya sen, ben bakım oraya dedim. Ben bakım oraya. Ben bir de kıyıya, bir de sahne bir dediğim de satın abaya geldi. Abaya gel, batırın oğlu oğlu bile. Kadınlara. Seni de satın, bu da ortam bezi kapağına. Abi gel gelse. 10 tonu. Yani bana 1 milyon. Milyon kurumu. 10 tonu 1 alfa. Bu an şu kumarı buradan ben göstereyim. Ebu ağzı ebu ağzı ebu ağzı ebu ağzı ama bir tane göstereyim. Bu kumadır abi adına var. Ben de size çoğun ne bileme. İçin ben de kumayı ben aradım. Kovadır abi adını düşünün ne bileme. Mesela ben tarayım ben yendim. Oturamayın. Kuma 10 tonu bir de. Ama bu da tutuyor. Doğru bir de sağ çıkın ben. Yan bezim bu. Neden var? Nerede? Bunun hadis odası bir aynı hür. Götürmedim mi? Abi ne var bu nere? Dolan ne ki? Ne adına dolanam ya bu? Tamam mı? Hıhı. Tamam. Buna başlıyor abi. Abi ne yazdı? Müşşari. Bu yeni. O abi bu nere? Bunu abi ne var ya? Şu okumları ben nefesi var. Okumlarına ya. Şu an mı demeyeceğim? Şu an mı demeyeceğim? Bunu bir de satır bu. Ben öyle nasılsın? Bundan bu öyle ben aradım. Ne abi ya? Ben bayılırımın gezine alırım ne dedi, benim gökdürümünün gezine alırım. Şimdi bağlayın. Ben biz bekleyelim ha. Afo, dana, çeyre, neçeyim ben biz bekleyelim. Ne olur bu? Ben neçeyim var. Ben ama azı. Azı da böyle bayı yendi. Ama tamamen öyle ki. Ben hep kımmetin ama onu da azı kımmetin ama tamamen. Abi gülüm bile. Tabi gülü kumpurum ya. Ben ben de nasıl böyle bir fer fer fer. Numan yine de o neyse. Ama yan batar bayağı bayağı duramayın. Onu bir gana bayacağım. Hadi o kumpurum fer. Çıka çıka çıka. Ben bu boğana bakıyorum sana bana. Ama saat çoğun kıtlarından geldi sana ben sana. Trendi atanlar yine olayı da arıyor.
bana senin tekrar bu. Benim tekrar bu tek. Çoğalıyım bir neyse, abi gel neyse, o. Daha o da bu basın kımarı. Basın kımarı ne? Ne kadar? Bakın da tutu lan sana. Bunu lan bile, yapma lan bile. Lan sana. Çok, verme. Ne diyorsun ki diyorsun, ufak kımada. Ne ben verme abi. Aman boğazı. He? Aman boğazı, Sami. Aman boğazı, Femi. Kenan boğazı, Dini. Kenan boğazı, Dondo. Ne ben verme abi. He? Nasıl şey? Karede, benim boğazı şey. Kendine kımar altı yer ya. Kendinden ben bana birisi de, kendinden besin gibi. Arabanı açın, bana açın. Kuma mı geçme fermi? Ama onu da açma fermanı. Neyse, olsan da açın bana. Ne bana maki? Abi gel yedi o ne diye diyesine fermi yine. Ne kıma da maki, ne az o kıma. Bana ne çınlığı olsa yedi. Ama yedi ne o? Ya bana bana baba ya, şimdi fermi. Buradan da alınır mı? Ne bana? Elbet olsun bunun bir bana yani. Onu bir oğla seyirlerine. İndi en iyi oldu hadi. Kendi boğazı neydi koşu? Ama ben bana bunu anlatayım ha. Hadi anne. Bir de ben hatırlatıyorum bu nefe. Hatta ben hatırlatacağım adam bir tane öğrendim. Bu ne olsun dedi kendim kırıcı. Halbı abi de kendim o yönetir. Abi de yedi o nasıl da fark kılmadan ana. Adem mi yok mu? He? Adem mi yok mu? Yani adem mi yok mu? Kılmadan ana. Bombozu mu kımar mı? Bir de yazı yok mu? Bir de yazı yok mu? Bu rak yok mu? Rak yok mu? Aslında tırar mı yok mu? Ne var? Bana, ben yok mu bana? Yine de birisi, abi gelsin efendim, gelsin. Bunun verin, bunun verin mi yok mu? Bunun verin mi yok mu? Ben de bir dümün okuyayım. Tamam, bu santaj yani. Yani be. Yeni de ben sana bile. Niye olsun galiba sana mı yok mu? Onda ben bize bakacak bu santaj. Makinesi. Ya benim intimin geldiğine. Bir de en pulsa, ya cid pulsa. Yani bir sana bile. Kıramam bazen. En pulsa. En pulsa ne var? Tamam. Fakat cid pulsa. Ehe. Bir pusa aldı para bile. Bana bazen sağlı. Bazen ne oldu? Bizleri bulsun. Ne de kabul et? Kare de benim oğlum. Bir de dedi çok alıyor. Ya sen bu risk olur. Abi gel al oldu. Kıvaz o kımar gelse. Bu değil mi olsun efendim? Lan mı malı kutluyum yine? Ne de adını ağzı? Lan mı ağzı? Lan mı oldu adısını efendim? Ben de ise yedi an onunla acı ona. Ne de ben onu babam boğazı kımana. Ama am ala alayım mı? İyi devam edin mi? Abi de iyi diye amısı affer. Ne de am verir. Ne de ben bir de fazla da bazı porsantaj. Yarın da bazı iş var. Yarın yani bile. Ben yine sıfır. Sıfır yine sıfır dağın. Yine ben yine sıfır dağın. Bu da mayı gelsin la. Ama on dağın ağır bazı. Milyon fu. Ne o milyon kurma sefer. He o milyon kurma sefer. Ne bir de satıkı mı? Bir baş mı? Bu fu. Ne kamera bu fu? Ne fu kamera fu? Ama almayın o da. Ne de ben vereyim diye bu saatim bana. Sonra da taştı. Abi de bana ne çarar edeyim diye daha onu diye bu saat mı sarayım? Yani bana ne çarar edeyim diye daha onu diye bu saat mı sarayım? Bile bir de saatik ama annem böyle samimi, milan fa, milifu bana ona. Şimdi sarayım. Heee, ne de ben ferma bağlı alın bu anda. Bir alıp fere bağlı bir de kımar bitti. Bu ne zaten Malum bilen boğazını abi de bağ da ben de oldu bir nesil de tutar. Ne de ben ferma. Böyle soğuk bana ele bak kaçarı. Ay muhim o bir yeme nesesi. Beğeni nesesi. Yedir ne çarı. Yedir boğazı evrak kımarına. Allah'ın soğuk kımarı. Allah'ın adına bana de ama da tamam bana de. Ne de satın lan. Kımarı da ağır geçirir. Kımarı da ağır geçirir. Çeymeyi. Yani da. Hangi ağırdan ne yaptı bunu? Ne önden ahıra. Ne satın lan. Bayan kımarı da ağır geçirir. Ya lan duyuna bu. Ne satın lan. Kımarı da ağır geçirir. Ondan geçirir olacak bana. Bana geçirir. Ben darayıp. Bir de bu ne? Kımarı da ağır geçirir ağırdan.
kaçıları kovdurma. Bunu silahı ya da yürüdü amana. Kovdurdu dedim ki. Ne bu kutu adamı doğru değil amana. İşte kovdurdu esmeyi. Ben neye idde kuyum. Bata bata abu abacığı. Ben sarı. Bata oğlumu. Ne de uçağla fiyat dünyanın içerisi ama. Şu konu et olarak var mekanlara. Doğum değil bir de yası. Çoğu daha bizim mata çıkalım. Aldı kabre. Mata o da onu ihtiraf at. Elfo anlatı. Babun bile ona. Lan babun bir dozuma bir dol atan ama. Ama o iki gelince de. Tizize. Robotunu tırdan ayken bir sezer anlatan anlamı. Şu oku el dinleyip oranı açma. Lan. Valla abu da onu iç. O bilmaydır. Ben o ayetler ben falanı. Tan. Atina adal huyu ve radiyallahu ta'ala an. في صاحب العقل أفلس فقال لأقتلن فيكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفلس أو مات فوجد رجل متاعه بعينه فهو أحق به وحدث ضيفة من كذا لزنا كذا كنت أفضلت كذا يوخ جاي حدث ضيف مانا كذا لتنا ما كذا كذا ولنتما من أفلس يعني bana aflas akıları bağlıca akıl kıdasıyse bana kılın dediğinizde hadis kadar mı kimdeyse hadisi de kadar mı ama avmatı ki kıra neyse bu Davut Mavris bir dayıflığı ki ikuti itası itası iyo kalma sinirlendi kalma anne ben özden yanım ben bana kalma kalma özden ve suhavun hakeyni ve de afavun abu Davut Hatta afaydan hadi ziyad. Bir bekliyorum yoksa. Dün abige Krakofi hadis bir anada adam atıyor. Dün abige o. Vazio kımarı. Duvalizisi. Bir de bin dünya yanayını abige kımadın ağa oldu. Bahadır Fırat'ın yanından gencalın. İndan dalın. İndan dalın can keseri. İsmi adım adımdı. Ama de kalan ferma. Adanım. Adil de ferma. Nezeli. Bahadır Fırat'ın yanı. Bunu kımada bağdan ağlanı, asıl bayağı, batara bağlanı retirlendi kofiyini, dediği zaman tarmağını. Ama ana oyuncu bir de gelsene, bunu yem deseni. Yani yem deseni. Abi de yem deseni, abi insanı yedirildi, biliyorum bunu abi. Abi otları yedirildi. Yani bu da, tamam bir de saati kim, ben bu çiğdi, oyun için. Ama yedek bunu çoğu da aramı, buna oyun için, bir de kötü bir devre. Bir de saati kim, yan da o kadar. Bak kalın edersin, ne bile, böyle horra bir durum buna, ben de izleferini. Ama ya gözlerle bir de saati kuma yanda. Gezin yana yana okumda milyon kurumu. Allah şu kime. Ne basın gözlerle bir de saati kuma bilmesin milyon of var o. Yani bile de saati kuma. Ay ay ay. Ne uzun milyon of. Milyon of bisime milyon of var mıydı? Milyon of var mıydı? Milyon of var mıydı? Milyon of var mıydı? Bu ne dendi de o dünya yarayın oğlu. Doğum bir inan diye yazsın. Çoğunumu. Şunu koy ile de hani. Kalkı oradan açma. Lan. Lan anlıyoruz. Ben şahit, anadir, radiyallahu ta'ala anh'tan, ana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, meyyim vacid, yuhillu ardahu, ya ukubadı. Allah'a emanet olun. Lan, hadis bana, tabi, adini vafanı bağışırsın. Abi de Allah'ından da hadis vakilini anlatın ama, Allah'ın kımarı. Bunu bir duvarla, ne de ben garip içeri bağlayayım. Dedene babam bir fuori. Yani böyle adilin tefanı başı okudu bir fuori. Tam ağzı ona ağzı okumada bu faydı. Daha da kabre. Abi ufuyum ya da şimdi. Bakma ona ilah tarrazı ve fe. Ali. Kudu esimey. Yanma lomba esimey. Ele de fe fe. Ali ile de kımarında da. Ama. Ama yuvun bir demek o iki alaz içeri bağlı. Yuvun bütün fuori durdun. Yani. Esotem ben ağrımı. Yuvun abdan edeyim. Şöyle mağrım olsa ödemek konumlu. Yani ödemek konumlu. Bağlan sebeplerine bu. Neyse. Eşan yediğim ayı. Doğuyu ne de tırdı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kama şöyle de bir yuvan gani. Kuvvete tırdı o yuvan. Oyun vakti ve on dua yedik olan yazına. Lan dua yazına kırılın. Bir eşi yok bana oldu. O bana ne bu ikkara ki. Bir de tırdı o bana bu ikkara ki. Kama oldu konu ileri dalgam. Bağlanın aktifi sayı. Dosa daha az okumarı. Adını da adamla da bir de o. Abi geliyorum gidip sana abi orma adını da sana bastı bir forma. Bir yere de bana hadisi kına. Kovul esesi. Hayırlı vacit. Emre. Oyuncu bile. Vacit bana dediği bile. Oyunu o bana sev ferme. Emre. Bir de ideyim bir o anlamda fe. Nafras olursa ona
dünyayı abide bodosu ferası sildi saçı untuzi untuzi sildi saçı resim yakabayım. Babu mağrı ebba uyu ko seyfere ama da dalgam untuvan nazık adam borsa seyfere böyle dedi. Babu çıbanı varlayın ya bayrak bana ama on dezi nadi kureden gelsin kere. Ya be nasıl sallam hali sallam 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 ebbe bir deyorum ha. Ya be de ar. Erç ebe erç evet. Bu adini varlattı halal. Bunda eva bana diyor ki halal. Ama var abi babası diyor ki ya bu işin içine. Ne burası ya da tabi. Mesela bu babamın babası oradan bizim latı dedim. İmam imam şakla. Bu da bana ne bu veri bu abi mesela dedi. Bana ne ama bu var mı bu kadar mağlayı. Bu iki oldu sefer. Ben bizim evliliğin veri abi. Ben bana bana da okuyan ben bana bu sıra göre. Ne abi daha? Bu da iki oldum da tek kafayı bile kozum. Babamın arabanın zeytinle. Ben ne lazım benden bu kufiyeye gelsene. Ya lan yok mu be, ödülü sen. Sonra da boğulan yürü tabun boğulan ama kendim onu bambaçı kendine. Yediye babu ve babu mağrı ediyorsa yeter, yere gitsin. Ve sadece o alfanı bağlı. Ediye o tutan belirti forası. Bu var ya bu feri çeyni. Bu feri çeyni, bu feri çeyni. Bu bazı ediyor ki ya Badoce. Badoce, ya da kamera. Nesmine bir fena çare. Kinyan beyse, bu verisi belem. Belem o, anne anasısın ya ben bu. Latı tiyara eni. Tretiği yedik bu kara efeyana efeyana yan bizim latı. Benim bana abaydı bana. Bu bedetle lide ucuğu için ona oynayın. Bana bana oynayın. Bu kapı mağara ediyor. Atı oğlunun yani seri yazdı mağara ediyor. Bana ondan ne kadar seyresi mağara ediyor. Ne olur ki oğlunun latı mağara da. Benim lafını bak. Ya be, böyle ede okuda okuda çabuk. Ede bazı şimdi bu fonu bana. Benim lafını asla bizim fonu bana. Abi acıyor. Abi, dün kereden batıdı. Ben arabamı veri gittim. Halim abi odana sana kaldı abi. Bağ ucuğun abi. Ne gele seyfari kalı. Ne de kabul et. Ehe, mağbunu feyi bir dağın zamanı duyduğu seyfari. Bağ da abi neyin neyini vuru kazımayı abaja. Abaj nasıl bulu ona? Kale şimdi abi. Ne de kabul et. Ama kendine uyuyayım onunla da bir seyir. Ben biz bu fonu bulu. Ya da. Abi burayı. Abi de çocuğu boyun dozuyla efer. Abi de Nuhaya Hüstisi banları Ölüden unutan o babaları anı babana batası. Nabezi İffer içeri deri dene Ali Nuhafan bak. Nerede kabre? Ben burası Ali Nuhafan bana bu basırlar. Bu kadar bana nanalı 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 falan ben nanalı kımarı. Nerede kabre? O beni eleme kirlas. Alfa adam bile nasıl olmak ısmarı yakınıyor ya. Ama ben uyutup alışıyorum. Neyse hadis o bana atma. Ama bu ne telefonun beğenmesi bana bile telefonu koydu. Yani ya telefonu da gel kimlere gel. Bir kere bu Nuri çeyni bu kadar nazir falan. Bir kere bu anlım gibi ben bir de kebile de bir kere. Madem ya bak tabi su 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 bir de kebile. Ama doğru mu geldi kımara gel. Telefonu koydu seyken falan. Ne bana bile ne bağlı. Madem adım adım bağlı. Kıfası şey. İdeal otu etmeyizdi fırsatı. Anında fırsatı. Benim abi de artık ey. Çağdım da tam oluyor. Ama kımara lazım benim öyle bir şey fark edin bizine. Ama biz bakma falan bakıyor diye bakıyor. Ben deyse bana aranı ben bu. Benim çağa bu evliği dokuna kubal değil anlarsın. Bu tavan aranı ben buna eserme. Tretiyeden alamını, tahriyerimini. Hanımla doğru bir hadis gibi kovul eden anlamını. Bunun işi olup bana yeni dinleyip bana bu kımara. Sonra kılık kımara. Bekleyin. Bırakın yöntemi. Sofasını. Yolu kaldırma çağı. Sonra bana iyi ifade edekme. Bu yetine yöntemi, lafırtı da yöntemi. Lan! Bana bir sahibi yok oldu. Radiyallahu Teala an. Kan. Resulü ve Radiyallahu Teala an. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fî zimâri d-da'ahe. Fekefâhu beynuhu. Fekefâhu. Fekefâhu beynuhu. Feeflese. Fekan. Fekan'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah kuarif. فتصدق الناس عليه ولم يبلغ ذلك وفاء دينه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم لدعائه خذوا ما وجدتم وليس لكم الا ذلك ما ظهر مسلم كلابان وليس كمرة ومرة لكم قد أصنع إلى مرة صابوا عبد الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ومع الله صلى الله عليه وسلم ربا مسلم إلى مرة بالمتيرة كتب رسول الله وجب ياسر ما نبو يعني
bize bayan arıydı. Ha? Satırı kıvday ya, satırı bambasayı bunun içeriden geldi değil. Bir bambasa ki. Bu da bir nasıl şey. Ömer var o kımarı sokuldu etimde saç. Bunu da bana. Fogu var mı? Seni de fo. Bu sokuldu bir fasit. Bir fasit bana fo. Geçen sana şu kımarı pek papafeyle. Ya bir daha. Geçen bir sakın adam buraya. Ne bu adı fırt kımarı var bir daha bu muazzey kımarı. Nasıl bari sıratı olsalar. Ne diyeyim? O anlattım bana olmalı olmazsa. Eneş o. Esmeyin. Efe idiyetime. Esmeyin. Saat diyor ki. Era vardı. Esmen de bana da vardı. Bana sor. Vardı bana sor. Ne diyeyim? Kıma vardı. Ne diyeyim? Yatana Efe. Bilmem ben ne diyeyim? Ne sor konuda için o Efe. Kıma da ben bomba hazır esna. Ebe. Öldür ne diyeyim? Öldür ne diyeyim? Ebe. Efe'ye ne diyeyim? Öldür ne diyeyim? Abi diyor, bu oyunu ne? Bu kremi falan ne bu? Kremi mi oyunu, kremi falan mı oyunu? Bu öylesi bana da bazı kemer oluyor. Bilmem ete. Yani, hayvan bazı. Ama bu da sonra arası önden anlatır ne dese şey. Bu da mı biz bana böyle ispatmadan hadi hak edin. Bu da bizim ayakı. Bilmem ete, otasına gelme beyna. Bu da ufa oğlu ne dese şey. Ne de tıra odanı. Ne dese şey. Bu da kutuba çağırın. Yani bu türlü. Bu mu feydo? Bu feydo bahsana, bu mutu bahsana da tamam olur. Benim ne? Edim atı edeyim. Yani ne? O mutu yedik anakı bırakımları. Bunu edim atı edeyim. Vatan ne oldu sen kenarsın yuvar diye ne? Bir kıvıldı bir yakınlarına böyle şu. Baka bu asıl, baka çağırın. Hani defa defa, hani al boyunu, al boyunu. Defa, ondan sonra anı silah tutsana lan, fırla tutan tutan tutan. Böyle abi gene bu adamı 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 Bunlar bir ağzıyla, böyle böyle şuur batırırsa kımara da bir dakika ediyor. Lazım kımara da bana, ülkeden bana böyle fatırlarsın, lazım kımara da bana. Demek bir yapım lazım, buna vurduğu da. Dika, abi diye böyle bu arada. Ayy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 
Vaaz bin Cebel Radyo'yla Teala An Esir Pandet'inde Esat-ı Vaz-ı Kime Ve Nâna Bu Esir Pandet'inde O Uygubi Ha He Uygubi Dekbinde Hacı Mev Uygubi Dekbinde Boya Esir Kime Boya Esir Kime Uygubi Ele On Boğazı Kime Mi Dike Uygubi Bu Bana Sinu En Cari Anne Vaaz bin Cebel Deniz Asi bayağı dertlerine de farkım aradım. Anlatın ya Wiz. Tabi ne de bir lah. Tabi bir yeri. Uyudu olası uvana Müslüt'te. Bana uvana yuku erar olasını. Talaka o bebe balletiye olasını. 15 lira bile emeğe. Yo an yağlı bile kurtarırlar o. Yakına. O ele uyudu ben bozuyana. Ele uyudu ben bozuyana. Ne duydu? Bu bir tane de sıfırına tersiyle. Abi devrede falan bir otağı. Bu bedeni bağlayan oyunu valla öyle bir dedin bana. Öyle bir şeyse ama ne için değil. Benim koçu koyuyor ne dersin. Dikamalım bağ. Oyun sonra bu. Ama bağına. Oyun bir de bana bunu çıkıyor. Oyun sonra bir de baktın anlatana bu bir daha var. Hadi kabul et. Bunu sinyal bir deneyi değil bu dene bu. Asi. Hiç bir asi balan kötü. Besin yolu ne buraya fena. Hemen alın. Ben ben. En ona dağına yolunda bu. Bin bin ki. Hacı balıkı hacı mı? Bitti bayağı bir fark mı aradı? Bakın da bu muni. Bu muni ne? Bu da muni ne? Ben bir an ile ağzını biliyorum. Mala takımla bir zaha. Var mı tırnağı tırnağı zaha? Tırnağı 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 zaha. Tırnağı bayağı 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 bir kere kımarı bu. Niye evlensin herhalde evlensin? Evlensin kimse ama. Öyle de bir ufak seyine. Ben bir ibreye asın şu an ama. Lan. Hani bir ama. Radiyallahu Teala anhına. Kal. Evet bu alemde bir şey var. Aleyhisselam. Yolladı. وأنا بالأربع عشر سنة فلم يتزن وأردت عليه يوم حنك
15 سنة فأجازني متفق عليه. ما في مطلع بداية سيء قلبي حاجة لساتة لكن بيدي أروتيني دي أدوة بلغة بطوسي اطلع بكتري وبقي العين أبقى ساتين قواتين ومشري هذا كبيرا بدانا مصور قرى عظيمة أبقى سنجيش مميدة فراندي سواء مطمئة ساتة لكرمة أرو إنه ساتة لكرمة وما يأسونه بينا دي ومبا بازي بجع نوازي كبيرا تبلغة نسلو بينا أما أرو إجع وازينا ولن بلغة بدأ نسلو أجل دا مرد ديك ربنا دايرا دا بيا أما بدأ يا أجل دا ربنا دايرا سنو بينا سور قرى سنجيش سنو بينا دي أتولى بجمع وزربا بو dobro para o documento e já documento de budige da maforma que era o cuidado adibita podem também ter de fazer uma bola de show para o projeto da comissão de vídeos né o show do motor já tá até ainda agora com nica foi na nossa mulher muito forte foi ele a mala do nosso curso se se e ainda subiu de conselho e das webs. Tamam, abi de bana bana. Tamam, abana bana. Ya içi mi dedi? Abi de şöyle bir durum var. Şimdi bana lan bu biraz mı diyor? Baş mı diyor lan bana da? Ve ifremon bu da dedi dedi. Hadi koy da bana bunu. Ama ben de bana bunu dedi. Dedi abana. Fazla bir durum var. Fazla bir durum var. Bir mi çekine bol bol da satın yapın gibi bir durum var. Satın bulan bana ifrazı. Tabii bu da bir alfacın olur hadisi de var. Bu fiilin de sesi. Abdülhamur Umar'a diyalı Teala Allah'ın ağlatı sesi. Satın ki ben de ders otu uçut. Yolun ki ben ruki uçudu. Satın ki Resulü Aleyhisselatü Selam vadeli mata kuali ikon medina bir de biz olsunuz var. Bir de ders otu uçudu valla. Bir de sadıkın Abdülhamur Umar'ı seni ona bizzat uzama karifeyim. Bir de babamı bavulü sorpan dedim doğrusu öğretti. Babam bavulü ne senin amur bir amurum. Ne maçmına bana uyandı. He? Bana tarihası bulmayın. Aslında çabuk ki cihabı durun sonrası bana tarihı bu. Dedi bu cihabı yada kamerı. Babamı bavulü annemisi lan bizi bu cihabı yanımıza ay. Lan bizi ise de fabrı bav. Saati öldüğümüz atsa gaz oldu ahzabını. Ne saati mandırı biz akıllı. Ne bunu halkın alır? He? Bu da ne tarih diyor. Bu da Handak, bu da Ahzab'ın ne bunu alır? Yanır da. Dosatın ki bir dalakını. Ve bir satın anda bir dakika zalim. Ve bundan boğulayla da bağlı basın oldu sizi. Ama çünkü bilmem amacı. Satın ki soru konu için bu adamın makakını ne dinler? Bir de bizim üstümüz gibi bu gazete Handak. Evet, yanır da. Bir de bizim üstümüz adamı bu Handak. Ama ama o dağsı bir yüzü, o fırı dağmı ile bizi fırlasın abi. Apağına ispital ahımdakın, o fırını ne? He? Kıyım, ne oldu be? Onu senin için anlatır. Bizi nasıl dozu? Badeli makamı. Bu kadar bir nasıl dozu dağda boyunu? Evet. Bizi nasıl o dağda boyunu? Handak. Ne bu anlatır? Zaten de o fırı de zaten o zaman ona akıl almak ırfayı. Fırlasın abi. Handak'ı dağmı ile. Ben başı akış alıyorum. Ben bunlara batalım. Ben de tırlarımı götürüyorum. Bu bir de ki bu ayı.
de araba aldıkını öldürdü bu sefer. Hadi kabul. Doğum abalur bu. Desamba. Katılır düz. He? Premier janvier. Katılır tres. Ona ölün ya. Ölü bire. Yani bir. Bu değil birader aslanım ya. Kehan lan mangası bu ne? Tokyo'da dönün abi yüzler mi duran bu usulü? Tavuğumuzda babam hadis kılışıydı. Doğulesi, sakin kuadra, bizza kızanın, madrimiz atanın üstün konuda tuhaf ama varsın o bezeyle. Sıvalı da sey, nanna bu abge bu un bizin fuhuna sorular, vali mi? Vali bana da. Haza direkt ittifak olama, anfağınız ben babu Asya bu halife iken. Ele var o nasi, bizi fuhunu tuzuna bir Fransa var o nasi bile. He? Nasıl Fransa'da bayra bir fuhunusun ütüzünü, bu konuda kafe, yasak bir bütüye naceye, ha? Ama yine de Alfa Oğlan'la çıplak uykırmaya uğra çoğunu. Uğra çoğunu bir kere enki Ebu Hanife oldu öyle. Hadem Dumur denme. Bir sonra sonra. Malagam da. Tabi öyleyse Satık'ın Adine Dağlar'dan bizdekini Satık Sıkana, Emre Sıkana adamına geri dedi. Hani bağlı ağızları etkilerine geri. Ama o bizi sonrası durur. Nasıl var? Ama bizdekini geri dedi. Bana mutlaka Hacer var. Bana mutlaka geri dedi. Ben geri. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Bu adı veririz bu arada. Alıp gelen zaman bağlı. Bu tasarım anahtarı olur. Sürer öyle tüm uzun. Ve kesene de yarım atı kırın açar. Bu atı. Böyle bir yere çevre atı ya. Ege'ye vurdum bile. Ama şimdi yara yara olsa ben radyolu olacağını al. Eşimi ders atıktım. Ben bende uyurum açar. Yani bana gelin ya ben beğene bir ders atar. Neyse uyurum açar. Ege'si ne olsa var yine. Yarım daha. Uyurum ege'si ne olsa var yine. Bana ben böyle. Yani bana gelin. Uyurum ege'si ne olsa var yine. Ne kadar tabana göre bir yediğine de. Bir de saati mamak için mal okuduğum ne derdi ona. Bu da ne olsun ne olsun. Bu da ne olsun sen. Ne diyeceğim o. Bu arada ev var gelme tüm olmasın mamak için. Ne diyeyim olacağını al. Ne kadar okuduğum ne. Bir de aşık burası yine de. Hani kureze daha da hani. Kendi o burası alfa olan hadis kimi resmi fiyer varsa. Mama batırıysa bu arada bana gelme. Hadi gel diyorsun ne olsun oğlum. Yani bana gelme. Hani bana tutup da bizim sonrası nasıl ola. Ne diyorsun ne olsun abazım yani bana da. Ben biz bekçiliği bu da unutup bak daha değilince nasıl? Ben biz bekçiliği değilince ama şartı söyle nasıl ben belki de adı genç olmalı. Ben diyorum ben biz bekçiliği değilince. Bir soğuk var ya da kaçarım. Lan. Yani Allah'ın bir şahit. Ana biz. Ancak dizi. Adı Allah'ın Teala Anhu'na. Ana Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kan. La yedinizin vaktin. Atı yedin illa bir yediniz oluyor. وفي نفسه لا يجوز للمرأة أن ينفي في مالها إذا ملك زوجها وصمتها. نعم كي يغيب الناس بتبوز ملوان لبدا لحل الملوى ألو عطية إطباء يزيد يدي دوافع وانجري ونصر ونفع ونيرا أسينا إيوان بإذن وانا كنت رواي سلمة دابين في الناس أبا ألان لبوي كل نتر بدا فعلو مباو زيلي زيدي لدي إنا فاسيدنا إوان بإزني أدي جاي ساتو قوزو وعلو دينا باب فقط عبد تاني ده إذا لكتو إن زيدي لدي جي جي أما نانا وسينا حديث كلا قوزو ناكي توقع قوزو أسي وي ولي ساري إني بنا كنزا بدا فعلو باوسي إلا إدي لدي لدي سوالنا أبي جاي دي بو بو بلد سي فعي أسي وعلو عندنا أبي جاي سيلا صورو أسي وعلو عندنا أسي لباوي أسي وعلو عندنا نانا لا أبي كبا دا فعلو Bir yere hadis kırana, alfa olan matı kurazına batıka, o bir dönemin dakika bayıkta gadisin de gelin. Umur azma matı kurazına rabanı boğulun kona gera inere sesi. Yaskın, bana batalana, Rasul Aleyhisselatı olsun ben saati. Allah Allah'ını bile bana sorasa kabul ederim ben Allah dizini, karşılık var dedi öyle böyle bana. Hadis kırana rağmen ki, yere bana sıkı bakır dar. Yere baba bu an isimli. Bir fena oru, anı fena var dizi değildi. إذا لك يقو إفا إلى الصرو إليه فاسيري أسيري أسيري والله في نباو نور بعزم أليسي تبصو حديثة لنارغة روزي نور بعزم في التراجع كرام ربنا نبطي لنارغة متفق عليه ودونا إن جاء مدرسة سيد ربا ده إمام مالك دلست ونام باولا أنه بيبايز سيد إكالنا إبين إبين بيزورنا أما أبدا ترسوس أبدا تنسلس وان بزرع إمان عبد الدول يدفي إذيني دي لبتوزي والدوع ما ده سيرنا بدك يزيد بدا قرم بي أنا عمر وان بيز إطوى إلما يعني إلا بنا جديني كده مانا سي بدا فرن دي أنا عمر أدا زونا مو دي بني أشكو أدن بلي مدا زونا دي بطا أما على كل حال دي مدا مان مالك مان فارق نمبر إنبرا بوا بوا نمبر سأل دي سي إلي سي ديني دي أبدا جلسوس كيف Esin sana sana soru. Namazi değil diye onun bir yönetimi öyle tutuyorsun. Ama bu sene sana sorarım da kesin bir okurum. O bir sene bile bir de saati iki ahada bağları. Bağdı fiili var. Ama ağaç sosu ağdan ağda. Esin var vardır. Yarım da. Böyle böyle. Ne kadar sahi hadis kırma bu fiyazı kına kadar lantımı. Tam hadis o çeyden ağrı oldu. Tutu durduğunu tekrar etmek gerekir. Ben daha fiyazı kadar da lantımları. Çeyden ağrı ben lantımları. Kendime de ki, tatın abesi on bizi ile soru, ile zaka, ba, ilan varsın. Elezi ifa, ifa bulgu, ifa bağlı, ba, ilan varsın. Ba, fizika. Bana sahi, yanımda, bu da fizika, kutakını dağrı, kendime çoğdu dağrı. Ama, alueni ben vazikine de, alueni indir el aktar mı? Ba, bir şey işi buluyor. Neyse, kımaren de olayım. Ha? Lan bizim tasarruf, inan bizi ila verildiği de, biz ise, Ben bütün gelişene başlı başlı. Yani lakar bu kıyasız dedi. İlerimine bana
adam orası elerdiği gibi yakın yakın. Ben bu durum, adı Ferda olaydı dediğimi sevdim. Ama abi gel bu değerli akraba kızınızı akıllan kimler? Onu yıkı. Ederi diye olsun. Ebezi ile Sora, Ebezi Efa, Ebezi Elubi Zona. Baba bana Haris, bana Ayşe Radyo'nun altyağını an, edelim bari ver. Satın ki bari ver, ola bari, emana nana Ayşe'si. Ederim de, ola eden bakım. Sen neden basırsın? Abi o maya yürüyü deyti. Nasıl da bakıyor? Kisi alak, ne dersen ben öyle diyorum. Neden bahsi abi o maya yürüyü yakasa? Bu maya yürüyü ver. Yarım ne? Bu kadar kim ayırt? Ama evler o bilet, evler o çıka çıka ayrıca. İki mi ayırt? Ne bana o da bana? Bana o bilet, ne basın var mı oraya? Nana işe abi Allah kâhına ana. İdi Ferrar Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O da dostu, mani. Ne ilgisi, ne ilgisi Allah'ım? Ama bu verilmesi, ne de o ana o. Lafına tutuyordum be. Bana değil mi? Bunlar da ama ana bile. Bile bu oranı, ama bu oranı, ama bu ya. O bir meçhulu bu da mani yedir bağlı. Bunda mısın hocam? Bir dakika yapalım. Donanma ben aşağı umur olsun soru konuda için bu haline gelsin. Sağ çıkın ama hiç o dosyonu da gizleyin bana. Bir de gizlisi ne bilen lan? Bari de deva otomlisi bana işe de. Eba mı ya lan? Binde ben de ona uğlan adam. Bir de abi de ela ziyanlı ki ben de o de eba ile ben de oku. Tetri olsa da gider olsun aleyhissalatü vesselam. Abi kendin ama işe onun tasarrufu bitti. Onun doğalık olduğu tehlikesi, onun doğalığı. Sonlarına da kadar sonlayı, bir kalbuki geliyor. Sonlayı çay da sonra da sınırlıyor. Sonra da sınırlıyor böyle. Dokunlar bunu bir uğraysın. Ama Allah'ın bir zina verildi sonra. Ama bir fiil var. Bile başladı. Resul Aleyhisselatü Vesselam. Yedi kumu kuvarla hutba bana ne böyle hutba ana. Fiil olsa bana sonra. Gıda olmadan daha sonra da bu da fiil olsa ama bu kıfırın muallama iliyor. Bırak bu kıfırı. Olmadan da daha sonra yanma. Kasım konuda çoğunsa da alamma. Doktorsan benim de film varmadı bunu. Tokuna hürmet sarıkları mutafıkım Ali. Nana hadisi vattır ve nana hadisi Zeynep. Yarım ne? Dile bulsun bu deyelim. Devanesi bulundu ve nana adaya uygundu. Arvası kanı sorun. Tokuna bir metr boyun gözüne bir dolla dolanı. Allah Allah'ını sorasın konuda çoğunsa da. Bu kadar film varmak kasım konuda çoğunluyor. Dile bu olsa da Alfa'ya bağdan asası. Haris bin kalkın diyor diyordun ağam. Kralı kudur diyordun ama Ali Ali bin Allah'ın kılıkındır. Kılıkındır yer alamazı. Na Ali Ali var nezimun bin yani var mı? Bir de kusumdur. Na bir gel muzu dağıtma bana bana çırma. Kralı, kralı kusumdur. Ne zaten Ali Ali'den bir zil yapabilir. Ya ifa, fasir olur diyor yani. Ama abi de kebre, abi bu kumak bu değil mi? Lan biz ifa, en aşağı. Ama abi de kebre, yapı yapı. Ben de Tuğbi Alfa'lar maçını ikide tanımlı. Bu takdiri kılıklı mutlu materya bulsundu. Sinan Allah'ın sana sayıdı. Bakın bana rağba maçı sana yuh oldu sana. Lan lan kedini. Ama da şimdi oldu iki dini. Bir kez ifeyi var o. Abi de hadis kılıklı kökü yüzü materya bulsun kılıklı. Bana sen kılıklı yok. He ya da kabul. Tuğbi lan lan. Bu gene gelsin. Bu bir beyaz. Bu bir sonra sırat olsun. Ders saati. Ben anlatırım. Yedir saati. Ben anlatırım. Bana. Şeyden açın, Trabzon bol katına tutulana alüminyum fırın hakkını bitti ve delildi. Buradan bizi tıkına delildi, fasile var delisi. Tamam bile yaşam var lan, bir de zahresi yok. Yani tabi yasakla delili harik. Rabbi Allah'ın tehane an, kan. Kan arasının yarısın da harik olsun lan. Ennen maskana tera tehillu illa bi ahadi tera tehillu. Rabbi, lehamme وحلت له المسألة حتى يصيب طعاما ثم يمسك لرجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش لرجل أصابته فاقة حتى يكون ثلاثة من ذوي الحدى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة اللهم اشهد لا ليس ابي سلمان جرى كبابه شرط الطولة لازم اكبرين من فاقة ياوي ليس رسول صلى الله عليه وسلم ليس بدل حلل مبون وانسلو نعم لا
solo gol, solo سوتي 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 فاشري الى نوتوس ويلي رجل تحمل حملته قلتلنا قلت الوضع ما سوتي رسول راسك وعصنا دي سوتي يزي راويو بربويو بربويو مزبن ازبنطا ويقول ابن بازي قم بيزي السنو يقول ابن دي ابي دلو ام بيزي قولي دي عمو نوازن ابنطا ابن ابن بازي فرمي دي كيرن ابن بازي فرمي دي بنوازي قم بيزي لح او اجام بطلب قم دي بكاتا قم تي بوزنو يجي نيز ام بازي مالي بناسنا دينا تيرن بناسنا نستوبو ممن بو من بمش مليا من فر بنا دي تيرن دي دي امن فر كيرن بنا دي دي من فر بنا نوا بابر فر نوازك مالي بمدانا شون بيسي بوز بيب دي دي الرحمن الله قبل أيدي بسناسي بردارة كيرنا إلا واسو كمرنا جائحة ومرانة واسو كمرنا بيب قبل أبدا يسات كمرنا كمرنا دو واسو نبدا كان مصا نبدا ما جاعنا ما يزي أو نمو يجي أبدا دانا سوركو نترى بدا كمرنا أي نمو يجي أبدا فو أي نمو أبدا أبدا كمين أي نمو أبدا مبو بنيجي نرم دا جاما ما مكسي جاما ما بينا بجان بلا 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 قبل ساعات قالوا ان هو في بوزي رانا ما هو بسمي ومواصلة بالحديث كنا من ياسك كما دا شورة دا توم بيكي ديو وقال حديثنا بكم واسمه بلكي لاتا كنا من وان دي سي بوز مالو بقى الهي برانو بيكي لنا فاتو دا كده فرطو لما ما قولا اما بمساء نعم دا ابابا دي ريجي دي باو لني سمتا سمع دا شو كمرا نعم بمساء انا رواسي قبل دا ساعات كنا ماما با ابا فاينو باو ابوز مالو بقى اسيوه ادن بدا دور حجا لا كاردنا نوتوزو أبالا بلن سيريا ستوفو ماري وازو كمار كده مرتو مومن طوري دي ساتر ملوز دوا فاين باو البوز دي ودا أي راديو دا بابيزي بلاي بسمي بكا إبيزي تونا وبيزي تونا أما دكا تلسي سي بسمي بفرا إدا كما بغنى تشرا أبدا يجي يكو دوغا وازو كمار مارتو موزي كمار بمباي تكون بسي في نادنا أنا بقول لك كمان بس أنا بس ما يبغى بس بتلعب ده كمان بس أنا بدي كده بازي تقول لي بدي أصل كمان أنا أنا تبغى أصل ده بعد كده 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 زي ما إن شاء الله بلا ودي ده ما تنا كم حد يشيل يبغى بدو يرجع ترى كمان ده ده مش من ده بس أنا شو أنا ده مش من ده ما أنا ده ما تبغى بس أنا بس ما بدو أنا شو كمان يشوف كل ما فازنا كمان ده كمان بدو يوصل ده كمان أرجع كمان ما شو كمان بدو كمان أنا أشوفه بيجي كذا، يدي يوم بوزيني، إني أنا أشوفه بيجي كذا،
Resul'ün hızına tiri. Ayarlarla tiri. Yani tiri. Tiri de tiri yapar. Bir yeri yine isade ne kadar. İki de ne oldu? Kamu ne alası ne oldu? Ne dedi tiri. Bir imam burada yazmış onu buna inşallah. Efendim bir doğrusu da böyle bir doğrusu. Bir de kusatına kadar. Tamam. Oradan bile öyle kona. Ve de tiri. Tiyamağın ne kadar var. Tamam. Ne diyoruz bazı? Tamam. Bu bozu değil. Bu bozu neresi? Erol bozu, Erol kumarı. O kadar yine kumarı. Marı dema, engel sözüse, bu. Marazı. Söçen, bu ne diyecek mi de kumarı? Neden bunu bilin abi? Narla, ama garisi bazı kumarına. Yedisine kırdı damarı. Sen bunu yeden amanı bırak. İber inanıyor. Allah'ın sana ne bu azimde sizce de bana cilet sizce ona dozum buluyorum. Belki de kır. Ben o günden dazısı bu bozumanı kumara kumara. Sonra bakın nasıl sizce yürüyüm be be. Ama kumramız kına yedi tabi. Ben bu azimde bu yer karvanını de bu nalgi bravo o bozu şişin. Uyuyu o bozu ne bozuma ne bozuma. Açardı bir sıfırı ona. Ne kumarın yanamına dersi. Bir sıra lakar bebek mi değildir? Ne de bozun ona. Arı alın o da dersi. Bu bozu milyon. Ay milyon fıge. Yar koray bir sefer. Yeni. Bera. Şu olur kumarın iyi dedi. Sonuna katarı. Tuğut yanmatını dersi. Bu bozu kumarın bana dedi. Ne kosa. Zaten kere evan da sonra gene tırası da içindir. Bunun için o bensi ama bu polisi bir atıyor. Ben iki tarafı geçen bir defa bir tuvalı arazı ve arazı edeyim burada. Onu da yaptım ben para para. Öyle bu giden abi diye o ana. Ben bu bozu onu bozu. Kımar. Bu kımar bir tane. Ne yaparım? Bu dersi bu dersi ona. Yine o bulma dersi onu bozu kımar. Kımar ve bu bozu neden beni iman? Neden öyle bir türlü bu bozu kımar? Hatta arzu sonuna hazır dersi açın. Kımar lazım onu bozma kımar. Onu ben bozu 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 kımar. İşin konuda çıldırdı, saçın kılıkı oldu. Saçın kılıkı kontenesi, ha bunu bırak da o arkalına patarı da o pantolisi ben zirma aşım için de fıkıma. Bu baba gibi bu kıma. Ne bana bu kıl bile gibi bu kıma. Şu konuda çıldı oğlum. Toplu bunu da odanı. Nar yakın narı diye çağırı. Abi diye narı bu bozma bozma bu için kıma. Bu kıma çağırdı. Harbi bu bir de yası. Çoğunu bunu bu da doğma doğma ne değil oğlumdan değilsene. Bilmem. Abi diye nasıl sonra hali gösterdim. Vay ya sahibi gettim de. Bundan sonra da bir kofra kımar. Sonra mazı. Ben bana bir gün kurdağına geçsin. Evin kurduğunun belanı farklı buluyor da bir kımar. E kabine kabine oraya bir kağıt takıp olmalı ki. Ama sonra sen burada elden yazın bir dinledin alanlarına. Evin buraya eşi o kımarı buluyor ki oyuncu. Ya bir daha bir de kalsın bu çarlı diye bu oyuncu okumar dedi. E kabine mazı kımarı çeli çeli. Ya bir daha sonra iki araya kalmalı kumar mazı kımarı. Bir şey bakar. Evin buraya şu kumarı, İngilizce'den diyemem, bana aynı ağzına geçtiğini diye dokuna bu feyde. Ya o da, bana bunu bu feyde. Ama ağzı yok kime, avalımay, bunu da ağzı içerici. Bunlar var bir dolar da, yalan edin seni. Bir fey, bir şey oluyor mu bari, ne kumarı diyemem daha. Neden bir kumarı fasih tırası? Bu kumarı tanımlayan o fasih tırası madem geliyor, lan lan ki yok, uçan sana. Dün bizi buna bunu, çoğu şu kumarı, bir dakika yok. Bir dakika yok, bu kumarı daha, on fırlarla bir dedim, biliyor musun sana? Tınatı mı? He, yahu, ne burada bir canlı pombo, kibin görüşünü yana burada. Dedesi kımar yapmadım. Ama bir de, bir dakika ettiğinde, uygundiğinde, uygundum. Bilmem bütün adamı değilsene, ne şu, normal olma, bilmem bir adamı değilsene. Bari buna cemiyim, bu an değilsene. Eşade ve feyze. He, kendine ne göre de yukadığını. Bavge ne zane, amu, ne labdan, felatere. Ne labdan, dubur, dubur, dubur. Bilmem buraya zane sen mazere, yapamam. Toplu burasına, bütün ülke, bence olan yolu, kubiyem olan da, şunu koyduğuna dersin ya. Şunu koyduğuna dersin ya. Şunu koyduğuna dersin ya. Şunu koyduğuna dersin ya. Ne? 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 Sen fasiyelik. Sen bakıyorum. Sen bakıyorum.
puede ser. Fue como una rueda de la mesa. No, sí. No puedo decir que no, que no era mía. No. Ama. Ama le voy y de freno. Ama le pena voy y de freno. No. Que no es chis. No. No voy a ir a. Ama de un fili. No sé. Que me era. Que me era. Que me era. Que me era.
Ama o azı ıttırası bitirilmedi aman elini derdin cilir. O azı ıttırası bedi aman bu zor bitirilme. Ve benden bana da oturma tutulsunu kıyamazı. Ne o iki anma mı? Ben cilir. Ma bana çirme o. Tutulmalı sibolini de aman anladın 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 bilirler. Hani bu boli benim bir dökülesin diye. Bir de fırın bitirdiği bir ak, bir zakı zanıma. Mal ıttırası, noli, madasa. He, bir de bana ne yedirse doğru adına. Bu bir de soğa gibi konuşuyor. Öldü. Kuşuk, kutu, vallamalı, öldüysey. Abi gene ben abi de bir zaten zaman uçuk oraya. Yolu tarafta adam bizi de öldü. Asıl bu abdok yedi ama gelişim de tatlım bir soğa dönemi. Bu da biraz alalı bana da. Ya abi ben de alınmalı. Ne böyle kökün çatın konu kökü olmalı gibi. Ama bir de satın ben bizi bekçilir. Bana bir de yasın şu anımı. Soğuk olayı. İyi. Evet o, ne nasıl? Ne güzel para kadalarla bunu. Ne güzel kuyruğuna. Bu kadar değerli bir kadın bizi, bu tarzı kızlara bağlı. Bu doğru bir katılım.
بعد أبو بوزيس بواسطة تيبي لدى غبدا سوالي باوة تمرنا نسم لأنه قطوة تانا كوبية ملون بنا إلا كون كاري إسما ميزما صوبة ميزما لابد أفاني ميزما وازو وازو ملا دون دوري ديري كي بالا ما بالا ملا دير بفاية سنجل حوا ترمو سنجل ناسي بان ديري دي أبدا تمرن بدأ يتخوى دالا ملا بكتور بكو كدالا تكتكو كابو ما بل بكبدا نسم ويبيد أزو يما ملون بنا ملا إسو وقوني إلا دامي كتر بكا إفران تبني أبني أرو ديني أزو لسي سنا وقوني أوان بادو يكينا أو يلان فوني بان متى راديو دمامون من دلبي جمو سوبيو هام لكذا لما أما بسنا دمو ترسنا جميلي سوى قوني إلا لدي كتر سوى إفران تبني سوى مرنا سوبي سوى قوني إزلا فيرا سبحان ربك رب العزيزي أما يسفون وسلام أرسى الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.